Rung, rung. Bangladesh. Moti sani mano sa kangsu tongkha. Ha? O record nang khe rung ulta khe borok banchiri khibai di abono tabuk jotono. Oi, bukhuk na adi kita tong de, rung choli tong de, o. Je kanai kaphai bai sidon. Hingke twi thanglai sene hambai norok nai tongmani bagwi. Tola stok san nango. Onek borok no. Hwnkhe tei kaisa bo kok sanani tongo do. Kuno abo bwkha dukhirok nangnani kok ya. Thanaio je lama korowi chini bukhuk song ba takhuk song thang tongnairok. Borok Hiya khe himwi phaio norok bo nukna. Thanaio bo chwng oro chwng visit khailangkha, phai phaiwi doctor rok tubuwi chwng medical rok phaiwi. Ei bo belai kang se, belai kang se yang twi shortcut himbo bo khai. Ha? Yang tong kho dagra mo jat dagra men yang. Waisa khe ba wainwi waitham bosoro phaio chini sir EM, Tribal Welfare Montri, ADC haphangni chini EM Komol Koloi sir, norok bo nukbaina, tam khai tong, tam khai sa. Rwo, khutung rok rwo, abo kichu ya. Chini je manthai rok chwng mankha hwnkhe, chini oro rogo chwng agami dino bui oro rogo phai se manai phainai, aswk naithothok jaga rogo. O twi ganda rok, o romwi norok kosto khai chalaio, wa tanwi chalaio, tabok hwnkhe bwsa bwtwi rokno lekha ma pore rwnai. Saimanya norok bwsa bwtwi rok boro boro lekha rok pore tongbai chwng teibo o yang phaiching kotor khe kaisa residential school khainani bagwi ang already proposal rijak, obo wngnai. Chwng bwsarokno nogo toniwi free of cost class 12 obdi rang nangyawino hostel o tonwi, norok khoksa rang nangyawino chanani nwngnani somosto free kheno lekha pora khainani bebosta bo chwng khlai tong, dakti dakti no abo bo wngnai phainai. Hingkhe agami dino chwng bwsa bwtwi rokno se chwng bahai khe lekha pora khainai, abo chwng ma nainai. Aboni bagwino chwng halok bolaima tonglainai, dukho kosto tongo, bui nanan dhoroner chwngno kok sai mano, phaidi, obo hai rinai, party swlaimai bai somosya somadhan wngya. Je party salai thangwi party onyo jaga thangwi borok le tamo le wngkha ba tabuk jora twi. Mui udo wngkha. Ha muri hwda hamwi phaikha ba phaiya. Party swlaimai ba kunu wngya. Somosya hwnkha khe chini main je chwng naimani aborok chwng somadhan khailaina nangnai. Pal khe somadhan chwng tini bo Mongia o deputation thano phaidi nwng BJP khainai bo phaidi, nwng Congress khainai bo phaidi, CPM khainai bo phaidi chini Tiprasa rok. Chini manthai khe chini manthai jotonino kaisa se je manthai chini ha, chini rang, chini tongthai, raida chaya khe bui ha phaima rokno chwng rohornani chwng khorang tisalai tong. Oborok se chini manthai. Kisa masa phaimani abo phainai chini twiwi phainai buini twiwi phainai abo to manwini tongo. Hinkhe o jagao chwng bai chwng halok para khungsa tonglaimani, nok gana tonglaimani, party salai lailai hinwi kok salaiya bo ta tonglaidi, khorang kutung bai ta salaidi, bujinai jotono ma bujinai, Maharaja bai chwng ma tonglainai, chwng Tipra Motha bai ma tonglainai, agami dino chini orono active noni VC ni chairman tongo, vice chairman tongo, chini primary ni president tongo, tei oro youth rok tongbaio, je kunu osubida hwnkhe khe chwngno khobor rohordi, jeswk manswk chwng norokno. Ayang nahade, ayang si, ayang si nahade. Joto pal khe yabo. Camera nahade. Aboni yagulo. Yang, yang thangni. Joto pal khe. Aboni nakardi, chini sir Dilip Kumar Mukta. Aboni pore, aboni pore. Rung, rung. Moti sani mara sa kangsu tongkha. O record nang khe rung ulta khe borok banchiri khibai di abono tabuk jotono. Je kanai kaphai bai sidun. Hingke. Tola stok san nango.